Haino hai lahar kasulaina nangkha tongkosong lukurok, tamni hinkhe bisi lai thangkha CPM ni mol. Haiphano se Tiprasa kami amchaini talikha swlaijakliya. Haini bai phaidi tabukle swlai laisiwano hinwi yapri baksa khorang thansa khe swlai laiwi BJP IPFT no aswk phang aswk rimani. Phiyaba bisi bwrwi laiwi thangkha, haino hai Tiprasa kami amchaini talikha swlaijakliya. Yang chongmari gana khe neta montri rok lahar hamya, twi kwrwi, nok huk kichik michik nugo, achukthai achukna bagwi chongmari laiwi achukthai mankhe pogwi thango kichik michik lahar hamya rok. Haini bagwino tini tangsalo tongkosong lukurok lahar kasulaikha Khowai Hangkor Tulasikor RD block bai khopjak Champa Hawar hatini simi Khowai hati thangma lahar kwcharo. Khwnai naidi tamo saka lahar kasunairokni khuktwino. Mo main hinkhe to Khowai to Champa Hawar. Champa Hawar mo hinkhe mo yang twi chwng Agartala bo thango, bibhinno jagani borok. Jodi sakani thangkha de hinkhe chini Champa Hawar area ni Bati Moidan, Aidangpur, Sikaribari, kiba Gopal Nagar, aboni bebak jagani Porsrambari, yango Toksaya, Rajnagar ni bo yang tini phaio onek borok prai. Hinkhe mo lama hinkhe hinkhe tei bo chini oro tongo je Tulasikol block, block ni pore chini oro bank tongo, a bank ni officer rok thangpainai, ebong oro o agriculture office tongo, electric office tongo, fishery office tongo, CDPO office tongo, Champawar PS tongo, bibhinno office oro o gilama officer rok kotor kotor yang tini lai lai tongo, ebong chini oroni chini Champawar area ni somosto cherai rok jara town area thangwi porio, oborok jotono o lama twi mangno thanglai tongo. Ebong chwng oro naisik naimani, chwng onek oro o 2018 theke chwng naisik naimani oro o kuno lama, kuno meramot wngliya, ebong o jaga o osuk besuk cherai khwnai je oro o sak hamya rok, sori chaya rok kasai thanani moto kuno lama wngliya mo. Hwnkhe tabuk samno nasinglai tong norok? Chwng khai oro naio prosason torof theke, chwng oro SDM phaitun, BDO phaitun, PWD officer rok phaitun, chwng borok bai alochona korme, borok chwngno jodi kaisa insurance rina nangnai, borok chwngno kok rina nangnai, borok chwngno kok rimani pore hinkha de hinkhai chwng yakarinai. Chwng aboni swkang yakaya, chwng je koi ghonta oro tongno, abo chini kuno nirdarito somoi rijaya chini. Khowai to Champa road chwng lama block khaimani kaisa karon, chwng jara public tongnai rok chwng nugwi tongkha na. Chini o Khowai to Champa je lama, o belai khe hamya, gari wngthu, bike wngthu, je kono riksa phano wngthu chwng lainani belai khe tamnai, lama hamyani bagwi chini public rok chwng belai khe kosto wngjak. Chwng tamnai chwng duan nokhan se, jodi auto rok kaithanai chini bisima rok, yago rok chwng kaithanai. Aboni bisingo bwrwi chwla hwnkhe to teibo osubida thangnani. Haya chaya hwnkhe to teibo osubida abo. Aboni bagwi chwng tini chwng bai tongkha, chwng chini o Khowai to Champa lamano chwng block khainai. Chini o lama je hamya sak chwng chini o block no chwng yakarya hinwi chwng uansugwi chwng tabuk. Hwnkhe lama mo hai khe akuk ya hwnkhe borok lama swnam riya de ba tamo? Abo haino chwng nugo, prai 3-4 bosor obo hai lama je borok tabuk jora khai riya. Khaiyani bagwi chwng tini o lama chwng block khainani baito mankha, borok khai riyani bagwino chwng baito tongmolo tini lama ma nohorkha. Bwswk jora tongnai tini mo route tamo, boron, mo route biyangni biyang thangma route mo? Obo Khowai to Champa main road. Chwng bwswk jora tongna abo kuno chini kun thik kwrwi, chwng je chini dabi maya sak chini o lama thik khainai hin gosiya sak pondo chwng tini o lamano chwng block khai tongnai. Hambai, bumung, bumung. Ani bumung khai Trijit Debbarma. Naitongdi choyawi Tripuri Khorang.